Atate ndila Mwana ndila Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo, ndikulandireni kuno ku programu yathu ya tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lamulungu loyamba munyengo yathu ya Lent, pa 27 February chaka cha 23. Wathu oyamba achokera m'buku la Levitico mutu wa 19 ndime 1 mpaka 2 kudzapitiriza 11 mpaka 18. Uthenga wathu wabwino uchokera Mateyu mutu wa 25 ndime ya 31 mpaka 46. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Belo kuchokera ku Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Pamene Mwana wa Munthu adzabwera ndi ulemerero wake pamodzi ndi angelo onse, adzachita kukhalira pa mpando wake wachifumu. Adzasonkhanitsa anthu a mitundu yonse pamaso pake, ndipo adzawalekanitsa monga momwe m'busa amalekanitsira nkhosa ndi mbuzi. Nkhosa adzazikhazika kudzanja lake lamanja, koma mbuzi kudzanja lake lamanzere. Tsono iyeyo ngati mfumu adzauza akudzanja lamanjawo kuti, bwerani kuno inu wodalitsidwa a Atate anga, lowani mu ufumu umene adakukonzerani chilengedwere dziko lapansi. Paja ine ndidali ndi njala ndipo inu munandipatsa chakudya, ndinali ndi ludzu ndipo mkundipatsa chakumwa, ndidali mlendo ndipo inu mkundilandira ku nyumba kwanu, ndidali wamaliseche inu mkundiveka, ndinkadwala inu mkuzandizonda, ndidali mndende inu mkuzandichezetsa. Apo olungama adzati, Ambuye, ndiliti ife tidakuonani muli ndi njala ife nkukupatsani chakudya? Kapena muli ndi ludzu ife nkukupatsani chakumwa? Ndiliti tidakuonani muli mlendo ife nkukulandirani ku nyumba kwathu? Kapena muli wamaliseche ife nkukuvekani? Ndiliti tidamvapo kuti mkudwala kapena kuti muli mndende ife nkuzakuchezerani? Mfumu yoiza wayankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti nthawi iliyonse pamene mumachitira zimenezi wina aliyense mwa abale anga, ngakhale otsika kwambiriwa, munkachitira ine amene. Pambuyo pake mfumu yoizauza akudzanja lake lamanzere aja kuti, chokani apa inu otembereredwa, pitani ku moto wosatha umene Mulungu adakonzera Satana ndi angelo ake. Ine ndidali ndi njala inu osandipatsa chakudya, ndinali ndi ludzu inu osandipatsa chakumwa, ndinali mlendo inu osandilandira ku nyumba kwanu, ndidali wamaliseche inu osandiveka, ndinkadwala ndidalinso ndende inu osazandichezetsa. Apo nawonso adzati, Ambuye, ndiliti tidakuonani muli ndi njala kapena muli ndi ludzu kapena wamaliseche? Ndiliti tidamvapo kuti mukudwala kapena kuti muli mndende ife osachitapo kanthu? Mfumu yoiza wayankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti nthawi iliyonse pamene munkakana kuthandiza wina aliyense mwa abale anga, angakhale otsika kwambiriwa, munkakana kuthandiza ine amene.
pamenepo iwo adzachoka kumapita ku chilango chosatha, olungamaja nkumapita ku moyo wosatha. Mthenga wa Ambuye. Abale yanga ndi alongo kulikonse kumene muli, ubale wa inu ndi ine ukuchokera kuti inu ndi ine tonse ndife olengedwa mchifanizo cha Mulungu, kuti pamene ndikukuonani inu, pamene inu mukuona ine, muziona ukadaulo wa Mulungu, luso la Mulungu, kukondera kosefukira kochokera kwa Mulungu, kukoma mtima kwa Mulungu. Iye amene anapanga ino ndi ine anayika mwa ife umulungu ndi umunthu wake, fika mwa iye muli zonse zimene ife anazilengazi. Komabe poti Mulungu anatipatsa umwini wa kuganiza, komanso ufulu wa kusankha zochita ndi zofuna, timatha kutengeka ndi zoonaona, kutengeka ndi zomvaimva, kutengeka ndi zochitika-chitika, komanso kutengeka ndi zododometsa, zothwanima-thwanima ndi maso athu au munthuwa. Abale, nkhani ya chimalizo cha dziko ndipo chiweruzo cha mtundu wa munthu pamaso pa Mulungu ndi nkhani ya zolengedwa zonse. Zonsezi timazionazi anazilenga kumulengera munthu kuti azigwiritse ntchito, koma mosamala, moyenerera, kuti Mulungu ntchito yake imene yanayigwira pozilenga zinthuzi ipherezere. Abale yanga, zoti tonsefe tizafa atimadziwa, palibe amene amatha kukayikira. Aliyense amene ali pa ntchito amadziwa kuti nthawi idzafika yosiya ntchito, kapena kuchotsedwa kumene, kapena kukapuma, chifukwa chakuti zabwino zimene zinali mwa iwe zatsala zochepa. Ndi amakuwuzani kuti ayi, tapitani kuti kwatsalako muzikalera zizukulu podikira ulendo wopita kwa Atate. Sukulu ndi yabwino, komanso mayeso ndi yabwino koposa, chifukwa amalekanitsa anzeru ndiponso ochepa nzeru, okuthwa mutu komanso obuntha mutu. Popanda mayeso palibe kudziwa kuti awa alidere. Timadziwa kuti Mulungu ndi chikondi, ndipo ife ndife zipatso za chikondi chake. Mulungu ndi wokwanira mwa iye mwini, koma anafuna kugawana nafe za umulungu wake. Komanso Mulungu ndi wachilungamo, ochita bwino alandire malipiro, ochita zoyipa alandire chilango. Mulungu salanga munthu asanamphunzitse. Tonsefe tidalandira maphunziro kuchokera kwa abusa, ashehe, aprofeti, aneneri, kutichenjeza za tchimo. Tonsefe tidaphunzitsidwa, ndipo mipingo imayesetsa kumphunzitsa munthu kuti aziwe zoyenera kumachita, kuti akazamalangidwa asadzanene kuti sindimadziwa. Zodabwitsa ndi zoti pamene mipingo makolo akudzala tirigu, Satana amabwera ndikudzalamo namsongole. Komanso zodabwitsa nzokuti ife tikudziwa kuti tidayenera kukhala tirigu. Tonsefe tambiri ife tikamachimwa timasankha kukhala namsongole m'malo mwa tirigu.
kusankha kukhala mwala m'malo mokhala buledi. Ambuye azitiphunzitsa mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen.